þá flög hrafninn eftir Yngvar Hrafn Jónsson. Sjöndi lestur, sjötti kafli, slagurinn hefst við stöðu 2. Ég vissi að stöðu 2 var lengi búin að hafa augast að á Páli Magnússinni sem fréttastjóra og skildi þá auðvitað afskaplega vel, enda sjálfur búin að velja hann sem mína hægri hönd. Þeir reiknuðu það réttilega út að möguleikarnir á því að hnekkja 20 ára frétta einungun sjóvarsins byggðist á því að fá toppólk var á fréttastofunni og þar voru andlit fréttamannana efst á lista. Eins og ég sagði hér að framan var Páll búinn að setja marga fundi með Jóni Óttari, Hans Kristjáni og Valgerði Matthíasdóttur. Hann hefði framar af engan áhuga og enga trú á ævintýrinu eins og flestir aðrir sem töldu þó félaga hreinlega ruglega. Að halda að markað veri fyrir aðra sjónvarstöð á Íslandi. Eftir því sem fundur í fjölgaði fann ég að Páll var æ meira tvístígandi. Hann sagði allt æpa gegn því að hann færi. Sér liði frábærlega vel á fréttastofunni og félagskapurinn þar væri fyrsta flokks. Ég átti miklu sálastríði því ég vildi ekki missa Pál en heldur ekki standi í vegi fyrir honum. Þegar hann kom næst til mín til þess að segja frá að fundið á stöðu 2, sagði ég við hann kalt og ákveðið, að hann yrði að gera sér grein fyrir því að þarna væri hugsanlega hans stóra tækifæri. Hann yrði líka að hafa það hugfast að eftir að hafa sjálfur verið hæstráðandi í fjarveru minn 5 mánaða skeið, yrði hann ef til vill ekki eins ánægður í starfinu áður þar sem ég væri nú aftur mættu til leiks. Hins vegar væri mjög spennandi tímar framundan við að halda uppbyggingunni og byltingunni áfram. Ég fann að hann varð mjög hugsi við þessi orð mín. Ég sagði nú líka að hann yrði að gera ráðstafanir og tryggja laun sín ef hann tæki ákvörðun að fara. Hann væri fjölskyldu maður og yrði auðvitað að gæta fylgsta öryggis. Ég pölvaði sjálfur mér í sand og ösku fyrir að vera óbeint að etja honum út í ævintýramennskuna því að sjálfur hefði ég aldrei lagt út í þetta. Þessi kannski reyði úrslitum að palla á hvaða stökka var ég sagði honum að benda þeim félögum að Boga Ágústsson sem þá var okkar maður í Kaupmannahöfn. Það var þetta skemmtilega flétta þegar litið til þess sem svo gerðist. En svo rann stundin upp. Páll hringdi í mig að kvöldi 20. ágúst 1986 og spurði hvort það mætti koma heim tíminn og spjalla við mig. Þá sagði hann mér að þeir hefðu gert sér svo gott tilboð að hann gæti ekki hafnað því. Ég spurði hann svolítið það og heyrði að tilboðið var mjög girnilegt og Árni hjá honum síðan allsins besta og sagði honum að hann væri hættur á þessari stund að vinna hjá sjónvarpinu. Honum brá við og spurði hvort það fengi ekki að kveðja. Ég svaraði nú til að nú væri samkeppnin formlega byrjuð og ég fer ekki að láta aðal samkeppnisaðilann segja við fólki okkar fréttatíma að hann sagði það á stöðu 2. Við skellti hlógum og kvöddumst með virktum. Þetta sama kvöld fekk ég svo aðrar fréttir sem til allrar hamingju reyndist ekki eins alvarlegur við fyrstu sýndist en þær voru að Ómar Ragnarsson hefði nauðlend flugvél sinni upp á Esju. Það sannaðist enn einu sinni ekki verið ófeigum í hel komið. Og verður ekki annað sagt en að mikil gift hafi fylgt Ómar og öllum hans ferðum og landið jafnt í óbyggðum sem byggðum. Kvöldið eftir las ég í fréttatímanum fréttum þá Pál og Ómar. Annar hefði verið hætt kominn en hinn hættur. Við sýndum myndir að því er þyrla landhelgisgestunnar flutti frúna af Esjutoppi og fína mynd af hinnum nýja fréttastjóra stöðar 2 sem ég þakkaði velunum störf hjá okkur og bauð velkominn til samkeppninar. Ég vissi að Páll myndi bera víurnar í eitthvað að starfsfólki mínu og við gerum samkomulagi að hann segði mér fyrir fram hverja myndi tala við. Ég vissi auðvitað að þetta Andrésdóttir væri efst á óskalistanum en það kom það í ljós tveimur dögum seinna er Páll tilkynnti með það. Ég óskaði hann góðs gengis meira af kurteisi en alvöru. Helgina fór ég með fjölskyldur upp í sumarbústaði að langa á þar sem þau stórtíðindi gerðust að eldri sonur okkar Hafsteinn Orri þá 6 ára setti sjálfur í og landaði sínum fyrsta lax á fluguna. Langa á fancy nummer 10 sem Alan Mann vinur minn hafði hannað. Þetta var auðvitað stór stund í lífi hans og fjölskylda var í sjöunda himni. Laxinn var myndaður í bak og fyrir og veiðimaðurinn var svo stoltur að lengdist marga sentimetra. Það sem okkur þótti þó vænstum var að hann tilkynnti okkur að hann ætlaði að láta reykja laxinn sem bó 5,5 pund og senda hann til Boga Péturssonar forstöðumanns á Ástjörn í Kelduhverfi en þar að Hafsteinn Orri verið í fyrsta sinn sumarið. Mér varst þetta lofa góðu innri vann svona míns. Þegar við vorum að búa okkur til heimferðar á sunnudagskvöld hringdi síminn og í honum var Edda sem tjáði mér og hún hefði ákveðið að fara með Páli. Ég tók þessu vel og sagðist ekki vera að standa gegn því að mitt fólk tæki nýjum atvinnutækifærum en sagðist vilja fá að tala við hann morguninn eftir. Við ákvæðum að ræðast við að loknum fréttafundinum og nú gætti ég mín á því að segja ekki við hann eins og Pál að nú var hún hætt. Ég var skollið slegin yfir þessu því ég hafði ráðið Eddu til að vera annan af aðalfréttalesurum sjóvansins og að hún staði sig frábærlega vel og þroskast mjög skemmtilega sem fréttamaður og lesari. Ég gerði mig grein fyrir því að það yrði meiri háttar áfall fyrir sjónvarpið báðir aðalfréttalesarinn færi yfir á stöðu 2. Það myndi gefa þeim algjörlega óviðunandi forskot í samkeppninni. Ég var hugsi með að við vorum að pakka niður og undirbúa heimferðina. Konan mín sagðist ekki trúa því að Edda var að fara en það hummaði bara í mér. Undir Hafnarfjalli tilkynnti ég síðan Ragnheiði að Edda færi ekki. Ég hafði búin að taka ákvörðun að mér skyldi takast að telja henni hughvarf. Þegar ég kom heim fór ég heitt bað og gott bað og undirbjó mig vandlega fyrir fundin með Eddu. Ég hafði þá tilfinningu í hjarta sínu vildi hún ekki fara en Páll hefði boðið henni varafréttastjóra stöðu og nokkuð góð laun. Ég taldi mig þó geta boðið henni það sama með einhverjum hætti.
Eftir fundin á morgunin lokaði ég hurðinni, horfði djúpt í augu Eddu og sagði henni efnislega eitthvað á þessa leið. Hvað ert þú að vilja á stöð 2 sem algjörlega óþekkt stærð og sem flest bendir til að fyrirfram að muni mistakast þegar þú ert ógrind drottning á fréttastofu sjónvarpsins og þar með allra landsmanna? Hvað viltu? Hvað þarf að gera til þess að þú farir ekki Edda? Edda smurði beint á móti hvað ég byrði sér. Ég svaraði til að hún þyrfti ekki að ganga vaktir. Hún myndi fá skriflegan sanningum að hún væri ráðin sem annar aðalfréttaleysari sjónvarpsins og hún gæti fengið að vera gera fréttatengda þætti að ein vali í samráði við mig. Hún spurði hvort ég gæti tryggt þetta og ég svaraði til að hún myndi fá bréf þess efnis undirritað af mér og Markúsi Erni. Hún sagði mér þá að hún væri búin að undirrita samningustöðu 2 og ætti erfitt með að komast frá honum. Mitt svar var að hún yrði einfaldlega rift honum. Þá bað hún 2 tíma umhugsunarfrest sem ég félst auðvitað á að veitinni. Ég vissi að hún vildi ráðgast við eiginmann sinn, Stefán Ólafsson, lektor og forstöðumann félagsvísindadeildar Háskóla Íslands. Ég hringdi auðvitað beint í Stefán og sagði honum að það kemur ekki ykkar eina að þetta fara á stöðu 2 og hann yrði að standa með mér. Og mikil lifandi skelfingur ég glaði þegar ég heyrði á Stefáni, hann var ekki spenntur fyrir því að Edda flytti sig. Eftir 2 tíma kom hún aftur og ég fann að Björninn var í raun unnin. Henni leið þó illa yfir því að þurfa að rifta undirrituðum samningi. Þá flutti ég inn í hálftíma ræðu, þar sem ég fann öll möguleg og ómöguleg rök fyrir því hversu hún ætti að rifta samningnum. Ræðan var alltof löng til að birta hana hér auk þess sem ég alls ekki viss um að það kæmi sér sérlega vel fyrir mig að sú röksemdafærsla sem ég beitti þarna yrði gerð opinber. Það þykir áreiðanlega ekki mjög heiðarlegt að manni í ábyrgðarstöðu fréttastjóra sjónvarpsins að fá starfsmann sinn til að ganga opinberlega á bak orða sína. En þessu lauk með því Edda tilkynnti Páli og hún hefði ákveðið að fara ekki og ég verða hrósunum fyrir að gera ekki stórmál úr því. Edda sagði fjölmiðlum einfaldlega að aðstæður hefði breyst og hún hefði fengið samþykki stöðu 2 fyrir að samningnum yrði ekki haldið til streitu. Eftir hádegiskost Markús Örn upp í sjónvarp og við undirrituðum báðir bréf með þeirri yfirlýsingu sem ég hafði lofað Eddu. Mér þótti vænt um að Markús Örn skildi þá hvað ég var að tala í sambandi við samkeppni og baráttu. Að kvöldið dagskatti hrósa sigri yfir því að það væri 1-1 hjá okkur Palla. Daginn eftir tilkynnti Páll mér að Sigurveig Jónsdóttir væri næst á listanum. Sigurveig var sannarlega ein af albestu fréttamönnum sjónvarpsins. Þroskuð og traust með mikil og góð sambönd í atvinnulífinu eftir margra ára starf sem blaðamaður og ekki skemmti það fyrir að eiginmaður hennar Víglundur Þorsteinsson var formaður félags íslenskra iðnrekenda. Við byrjuðum ósjaldan fundina á mótana með því að spyrja í gamni og alvöru hvað hefði komið út úr kottahjali fréttamannsins og iðnrekandans. Ég vissi eins vegar að róðurinn yrði mun þyngri við að telja henni hughvarfi Eddu. Sigurveig geysilega stolt og gæti metnaðargirni samfara dugnaði og heiðarleika og ég vissi að hún var afbrigði sem vegna þess að Edda var aðalfréttalesari en hún, Sonja B. Jónsdóttir og Ólína Þorvarðardóttir lásu helgar og í afleysingum. Ég ákvað þó að reyna að mætti og bauð henni í hádegisverð í Hallargarðinum þar sem ég bað hana að segja ekki nei fyrir en ég væri búin að flytja mitt mál. Ég reyndi allt hvað ég gat en hún vissi samninga fréttalestur og fleira til viðbótar skynjaði hún að hún kæmi ekki til greina sem varafréttastjóri. Þar var ég algjöru öngstræti því að ef Sigurveig hefði verið varafréttastjóri hefði Edda farið á stundinu og þegar allt voru litið taldi ég Eddu vega þyngra og óskalunum en Sigurveig. Við kvöddum satt með virtum en ég held að Sigurveig hafi aldrei almennilega fyrirgefið mér. En þá komið að varafréttastjórastöðinni og örlaðar ykkur mistökum sem ég urðu þar á. Ég valdi þann mann sem ég síst hefði átt að velja. Helga H. Jónsson. Mér var vissulega mikill vand á höndum að velja varafréttastjóra. Mér var hugsað til Helga E. Helgasonar sem ég hefði látið víkja fyrir Páli. Ég vissi fríst að ég fengi ákaflega tryggan og duglegan staki ekki þar sem Helgi E. var en á móti vóg þyngra að mínum mati þá að Helgi E. verður stundum taugaspenntur undir miklu álagi og að stíll hans algjörlega frábrugðin mínum. Það þurfti líka að taka með í reikningin að ekki var gróðum heilt milli okkar frá því veturinn. Helgi hafði gegnt starfi varafréttastjóra frá því í febrúar 1985 er Guðjón Einarsson núverandi ritstjóri fiskifrétta fékk ástleifu frá störfum. Þegar það var ljóst að Guðjón kem ekki aftur taldi ég mig hafa frjálsar hendur til að skipa Páli starfið og eins og fram hefur komið tók Helgi eða mjög nærri sér. Þegar nú leitiðu fréttamannahópin með þá köldu staðinind í huga að Edda færi ef Sigurveig fengi starfið, fannst mér Helgi H. koma helst í greina þó ég væri ekki algjörlega við sem minni sök einhver veginn þess að Helgi var latur og hafði haft orð á sér á fréttastöðu útvarpsins að vera húðlatur. En það var ekki hægt að líta fram hjá því að hann hafði góða menntun og mikla reynslu. Mér fannst hann líklegastur til að geta haldið fréttastofunni í góðu gengi í fríum mínum og fjarveru í embættis erindum. Þegar ég nefndi þetta við hann var hann strax mjög spenntur og skaut við að mér að Páll hefði bóðið sér gull og græna skóa. Mér þótti að vissu svo til kynntu þar sem Páll hafði ekkert minnst á það við mig og raunar kvartaði við því að Helgi H. væri værukær. Páll sagði mér síðar að það væri haugalíð hann hefði bóðið Helga H. starf. Ég velti líka Ólafi Sigurðssyni fyrir mér en hvar strax var þeirri hugmynd. Einhvern veginn kom Bogi Ágústsson ekki inn í myndina, líklega vegna hve lengi hann var búin að vera erlendis og búið var ákveða að Ögmundur tæki við á honum.
Ég fór á fund Markusar Arnar til að ræða þetta við hann og var þá eiginlega búinn að gera upp hugminn að Helgi Há fengi starfið. Markus Örn tók þessari hugmynd illa og ráðlagði mér frá því að ráðan og sagði við mig að ég skildi hafa það algjörlega á hreinu að Helgi Há geti aldrei orðið eftirmaður minn. Hann nefndi ýmis atvik sem hefur komið upp á starfsferli hans á fréttastöð útvarpsins og það hefur komið fyrir oftar en einu sinni að hann hefði misnotað aðstöðu sína þar í þágu Framsóknarflokksins enda verið varaþingmaður flokksins í Reykjanes kjördæmi. Helgi Há hafði fullvissað mig áður að hann væri algjörlega hættur öllum afskiptum af stjórnmálum. Markus Örn sagðist ekki vildi setja sig upp á móti þessu ég væri þess fullviss að Helgi Há væri besti maðurinn í starfið en bað mig að hugsa máli vandlega. Ég fór líka á fund Péturs Guðfinnssonar og hann tók í sama streng útastjóri. Hann taldi að þeir eru slæm mistök ef ég réði Helga Há. En ég var búinn að bíta þetta í mig og eins og oft taldi ég mig vita betur og að tími mitt í leiðiljós að ég væri með þessu að taka rétt ákvörðun. Meðal þess sem Markus hafði nefnt var að eignaraðild Helga Há að kynningarþjónustunum með þeim Magnúsi Bjarnfreðarsinni og Vilhelm G. Kristinssinni. Hann vísaði til bréfs sem hann hafði sent með því verið veikindafríinu sem kom fram að Helgi Há starfaði sem fjölmiðlaráðgjafi fyrir fegrunarnefnd Reykjavíkurborgar á 200 ára afmælis árinu samhliða störfum sínum á fréttastofunni. Mér rámaði í þetta og mundi að ég hafði afhent Helga þetta bréf er hann hafði eitt í og sagðist vera hættur. Þá vissi ég ekki það sem síðar að þetta er að koma á daginn að Helgi Há hafði flutt fjölda frétta í fréttatímanum af störfum fegrunarnefndar á meðan fyrirtækjans þáðu greiðslu fyrir ráðgjöf og auglýsingagerð fyrir nefndina. Viðbrögðin við skipun Helga Há voru ekki mikil hvað misnerti en seinna frétti ég að fréttamennirnir hefðu verið heldur óhressin en ekki þorað að segja það við mig. Næstu viku voru fremur viðbrögðalitlar. Ég var að koma mér inn í starfið aftur og ná stjórninni í mínar hendur. Það var hálfgerð gúrkutíð eins og oft er síðsumars meðan flestir eru í sumarleyfi og alþingi ekki komið saman. Við vissum að næsta alþingi yrði kosningaþing og þá gerist pólitíkin oft líflegri en ella. Menn voru undirbúa sig undir 20 ára afmæli sjónvarpsins sem var þá 30. september og undirbúa sig undir samkeppnina við Stöð 2. Mér fannst með ólíkindum að á yfirmannafundi hjá sjónvarpinu var ekki drætt Stöð 2 og væntanlega samkeppni. Og bara stóku fréttir á nær hverjum degi af starfsmönnum sjónvarpsins í hinum ýmsu deildum sem voru á förum yfir til keppinu utan. Páll skýrði frá því í viðtali að þið voru að velta fyrir sér að hafa fréttatíma sinn klukkan 7:30. Ég hafði oft áður sagt við Pétur og Markus að líkindinni samkeppninni væri tímasetning fréttatíma svo því að sú stöð sem næði fórskotið sem fengi áhorfendur til að horfa sína fréttir á undan. Ástandið í sjónvarpinu var þess að myndi farið að vera svo til live blandið. Það kom tvennt til, afbrigði sem mun sumra sem ekki var búið starfa Stöð 2 og svo óþreyja mín og fleiri yfir andvaraleysi yfirmanna. Það spilaði mikið inn í þetta mála, samkomulag Hrafns Gunnlaugssonar og Hinriks Bjarnasonar yfirmanns innkaupa og markaðsdeildar var vægast sagt afleitt. Þeir voru svo púðurtunur á öllum fundum þannig að annar mátti vart til máls taka án þess að hinn ríki upp. Ég gerði mér í raun að vera aldrei hamlega grein fyrir því hvað lá að baki en þetta voru einhverja leifa frá því að Hrafn starfaði sem leiklistarráðunautur og leikstjóri á sjónvarpinu og svo þess að nú var hann búinn að taka við gamla starfinu Hinriks. Þetta gerði það meðal annars að verkum að þriðjudagsfundið þessi Pétur hélt með öllum deildarstjórum fóru oft hreinlega út þúfur og oftar en ekki gafst ég upp og gekk að fundi stundum með miklum þjósti. Ég vissi að Pétur þótti þetta miður og hafði hann oft orðaði við mig, ég sagði hann mig hreinskýrislega, ég þyldi ekki þetta aldrúsloft og mér fyndist ekkert koma út úr fundunum. Pétur var mér alveg sammála en fann enga aðra leið til að hitta alla deildarstjórana sína saman. Ég ákvað nú að mæta á næsta þriðjudagsfund og láta gusta svolítið af sjálfum mér til tilbreytingar. Þannig vildi til að á næsta fundi var Hinrik staddur erlendis í frí og Hrafn hafði sent fulltrúa sinn á fundin, þannig ég hafði staðinn á mínu valdi. Þegar Pétur ætlaði að fara að byrja á hefðbundu verkum, bað ég orðið og hóf mál mitt eitthvað á þessa leið. Hvert anskotan erum við að gera hjá þessari stofnun? Stöð 2 er daglega í því að stela frá okkur besta fólkinu og erum við yfirlýsingar hvað þeir ætla að gera, hvenær þeir ætla að hafa fréttatíma sinn og hvenær þeir ætla að hefja úrslitingar, en að fundinu hjá okkur er aldrei að þó minnst fremur að þeir sé ekki til. Síðan fór ég miður fallegum orðum um opið vera starfsmenn sem leiðu því dvala í vellistingum einokunnarinnar og letu svo engu varða það sem gerðist í heiminum í kringu þá. Ég sagðist vel að komast út úr þessu sleni, stoppa heiminn en svo hétt frægt leikrit sem meðal annars var sýnt í Þjóðleikhúsinu. Ég fann strax að orminn voru eins og töluð út úr hjörtum viðstættara og Pétur Guðfinnsson tók sjálfur undir og sagði að þetta veri orði í tíma töluð. Hann hefði hreinlega ekki hugsað út í samkeppnina fyrir nú þegar Páll Magnússon og fleiri væru farnir. Nú upphófst ein skemmtilegasta umræða sem ég tók þátt í á sjónvarpsferli mínum því að allir voru með einhverjar hugmyndir og það var eins og nýr og ferskur blær kæmi yfir herbergið. Allir voru sammála mér að flutningu fréttatímans fram til 7:30 að vera lykilatriðið og við yrðum að ganga það í hvellega búið til ramma nýri vetrardagskrá og leggja fyrir útvarpsráð. Ákveðið var að deildarstjórnir og Pétur mynduðu nefnd sem ljúkaskyldi málanna á nokkrum dögum. Guðmundur Ingi Kristjánsson staðgengill Hinriks var manna ákafastur með mér og sagðist hann myndi hringja Hinrik hið bráðast að heyra viðbrögð og biðja hann að kanna möguleika á nýju efni. Hafdís Sveinsdóttir, aðstoðarmaður Hrafns, ætlaði að tala við hann. Í stuttu máli var framhaldið þannig að Hinrik var algjörlega sammála okkur og kom strax inn í starfið en nafni minn Gunnlaugs vildi ekkert á þessu vita. Hann var okkur algjörlega ósammála um að þeir þyrftum að bregðast í samkeppninni og tjáði sig með því að yrkja til okkar ljóð og skrifa smá greinargerð sem rétt er að birta hér.
Hér er svona ljóða hérna hægt að sjá í bókinni að það er svona, já, hérna er ljóðið og svo er textin allur á ská, það er textin frá Hrafni, þannig að allt hérna sem kemur núna er frá Hrafni, þannig að ég læti við það. Til krísufundar deildarstjóra 11. september 1986 Svíi sem haldin er inni hjá Petri Svíi lokast. Bræður í mannheimi, forðist þið fíflskap og spé. Það sem veldur krísu er vöntun á dagskrár fé. Drjúa sjóði eigum við samt, en þeim er sóað í sjálfdögt hús. Sált bítur soltinn lús. Á Norðurlöndum er menn að reyna að losna við steinsteift stúdíó sem stjórna dagskrárgerðin af því að þau þarf að fylla með efni. Og síðasta leiklistarstjóra fundi komi ljós að helsta vandamáli er að lókalarni stýra dagskrárgerðinni. Á Íslandi eður rúf öllu sem þá ég að búa til tímaskakt húsbátt sem er því miður aðeins risavaxið ílátu utan loftræstikerfi. Rúf er að berjast við enga framtækið auglýsingar og rekstur, að rásar tvö. En spyrjum sjálf okkur, gefur menningarsjóður út Samuel eða krossgötublaðið? Hefur þjóðleikhúsið auglýsingar í hlíðum eða reykur sinfóníðan diskotek? Krísan er tilkomin vegna þess að heilda sín vantar og að hort sé í gráðið en ekki naflan á sér eða beint niður fyrir tærnar. Meir er ekki að segja að svo stöddu, en séu menn reyðubúnir til að skoða málið í heild, það er að segja dagskrárstefnu og öllum sviðum með þessa búnda leiðiljósi, mun hver tuska á mínum mörgu dýru flíkum tala. Og þar með líku tilvitnun í Hrafn Gunnlaugsson. Ég var vægasagt óhress út í nafna mín og sagðunum það á einkafundi. Hann benti mér á hann að vera sjálfur sér samkvæmur og ef ég hefði lesið blaðagreinar eftir sig á undanförnum árum um verkefni Ríkisútvarpsins, ætti ég að skilja það. Ég var honum eins hjartalega ósammála og ég hef verið nokkrum manni og vorum fúlir í hvors annars garði í nokkra daga. En hann sagði að myndi ekki leggjast gegn þessum áformum. Hann vildi ekki taka þátt í upphlaupinu en kvaðst ætla að reyna að koma með efni í þá tíma dagskrárinnar sem innlenda dagskrárdeildin fengi til umráða. Þetta var nægilegt fyrir okkur hina til að halda starfinu áfram að fullu og eftir 4-5 daga var ramminn tilbúin og nú sagði Pétur að myndi taka við og selja útvarpsráðið hann. Ég kveið mjög niðurstöðum þessa fundar. Því óttaðist að íhaldsamt útvarpsráð myndi hreinlega blása þetta upphlaup og væri einni hræddur að það myndi hafa neikvæð áhrif eða fréttist að Hrafn Gunnlaugsson hefði hvergi vilja koma nærri. En kraftaverki gerðist. Pétur kom síðri hrósandi á fundinum og sagði að við skildum hætta að tala illa útvarpsráð því það hefðu allir tekið heilsuður undir tillögurnar og Markús Á. Einarsson, varaformaður ráðsins sem gegndi formennsku í fjarveru Ingu Jónu Þórðardóttur, hefði verið þar fremstur í flokki. Tillögurnar voru síðan formlega samþykktar á reglulegum fundi ráðsins og starfsandinn inn í sjónvarpi gjörbreyttist. Það var eins og nýju lífi hefði verið blásið inn um andlitið. Páll Magnússon brást hins vegar hinn vesti við fréttir um flutning fréttatíma sjá okkur eins og skiljalegt var, en sagði samt myndu byrja undan okkur. Það átti eftir að reynast kolröng ákvörðun hjá honum eins og kom á daginn. Ég var í sjöunda himni og fann ánægju og þakklæti samstarfsmanna mína sem gáði mér kredit fyrir að hafa hrist upp í liðinu. Mér var strósi gott og 175 cm mínir lengur honum í koll að hafa ekki vilja taka þátt í þessu standviður því. Ég hef sjálf aðal höfundur að skipulagningu hátíðarhaldana vegna 200 ára afmælis Reykjavíkurborgar og var búin að fullvinna sjómasleikritið Böðullinn og Skækjan. Þar fyrir utan var hann að skrifa handritið að kvikmyndinni Í skugga hrafnsins og síðan þurfti hann að stýra innlendri dagskrárgerð. Hann var þarna búin að vinna 5 manna verk með miklum glæsibrag nema að mínum mati það verk sem hann var ráðinn til hjá sjónvarpinu. Það sat á hakanum, enda hvernig átti að vera öðrisi þegar litið til þess hver glæsilegra sigra hann vann með öllum hinum verkum sínum. Ég voru þess að myndir að vinna úr ísum hugmyndum sem vinur minn frá NBC í New York, Paul Hammond, hafði komið með eftir að hafa dvalist í okkur sem gestur í viku, einmitt á meðan ammælisáttíðin stóð yfir. Mér er það ógleymanlegt við Hrafn fórum meðan niður í bæ eitt kvöldi í 20. hitunum sem blessaði þetta ammælið. Það voru 20.000 gesta sem komu fram af slíkri brúðmennsku að lögreglan þurfti vart að hafa afskipti á nokkrum manni. Fyrir 10 árum hefði sjálfsagt allir bærin verið á felgunni. Paul var agndofinn yfir þessu og ekki síður af beinni útsendingu sem voru með að sjálfsögðu undir stjórn Hrafns. Paul hefði gefið starfi fréttastofunnar sérlega góð meðmæli en bentu ýmis atriði sum stór, önnur smá sem betur mættu fara og sem gæfu yfirbræði fréttatíma sterkari og ákveðnari blæ. Meðal annars gaf okkur sem lásum fréttirnar góð ráð um hvernig við ættum að sitja og hreyfa okkur til þess að lesturinn yrði sem eðlilegastur og trúverðugastur. Gagnvart áhorfendum. Það eru ótrúlega lítil atriði sem geta gerbreytt allir myndinni og gerðu það eftir þess að heimsótt Pauls. Það var mér líka mikil ánægði að geta búið honum í laxveiði upp í Langá, daginn áður en hann fór heim og þar sett hann í 4 laxa á flugu og landaði 2. Hann var stjarfur á hrifningu er hann flög frá okkur með Ómari og frúnni og sagðist ekki geta beðið eftir því að koma með konunni sinni til Íslands. Vissum þá ekki hversu stutt var í næstu heimsóknans.
Afmæli sjónvarpsins rann upp og það var mikill viðbúnaður enda von á sjálfum menntamálaráðherranum stjórnmála skelvinum Sverri Hermannssyni í opinbera heimsókn. Sverrir er einn af uppáhaldsstjórnmálamönnunum mínum, maður sem ég hefði vilja hafa sem hálfgerðan farandi ráðherra þannig að hann tæki hvert ráðuneytið öðru í svo sem eins og eitt til eitt og hálft ár í senn til þess að hreist upp í kerfinu. Hann var nýlega búin að viðhafa einhverjum ummæli um sjónvarpi sem fór fyrir brjóstið á okkur öllum en hann kallaði það ruslatunnu í einhverjum orðana skilningi við víkslu útvarpshússins. Við sendum skæruliðan Sonju B. Jónsdóttir á hann er hann kom í húsið og náði út úr honum ágætis ummæli. En áður en hann kom fékk ég stutt og einkennilegt símtal frá Magnúsi Torfa Ólasyni, blaðafulltrúa ríkisstjórnarinnar. Hann boðið að blaðamannafund með forsætisráð og utanríkisráðherra klukkan 14.30 og bætti því við að fyrir væri. Við skyldum fylgjast með fjarritarunum klukkan 14. Ég skynjaði strax að hér var eitthvað sögulegt á ferðinni. Ég kallaði fólkið inn til mín og sagði þeim tíðindin og baði menn að hringja í háttsettustu menn kerfisins eða þeir þekktu persónulega til þess að hlera. Það er annars einkennilegt hvað áratugastörfi fjölmiðlum gera manni auðvelt að skynja ótrúlegustu hluti og ekki voru meira en 15 mínútur liðnar frá því að Magnús Þórir hringdi þar til ég krópaði upp yfir mig Leiðtogafundurinn! Reagan Gorbachev! Liði hélt að ég verið gengin á göflunum en nú fór ég algjörlega hamförum samförum að ég hefði rétt fyrir mér. Ég bað erlendu fréttamennina að hringja út heim í kunningi sinni til að hlera. Sjálfur hringdi ég til NBC í New York til að ná í Paul Hammond. Hann var ekki við og engin sem ég talaði við þar hafði heyrt neitt þetta. Margrét Heinrichsdóttir náði samband við einhvern í Þýskalandi sem staðfest að hann hefði heyrt einhver orðum. Ég hringdi aftur til NBC í New York og náði samband við fréttastjóra erlendra frétta sem var á vakt og sagði hann hvað við hefðum heyrt. Hann tók andköf í símann og bað mig að bíða andartak og eftir örstutta stund kom hann aftur í símann og hrópaði það er satt, þess var að tilkynna að Gorbachev og Reagan myndu hittast í Reykjavík 11. og 12. október. Ég hendi símtörun á, stökkafætur og hrópaði það er rétt, þeir hittast þér eftir 12 daga og þar með dansaði öll fréttast og stóra vinningin í einhverju happdrættinu. Eftir á að hyggja er svo samlinging ekki mjög fjarlægi lagi. Á næstu 14 dögum urðum við þáttakendur í mesta fjölmiðla atburði aldarinnar hér á Íslandi. Ég það minnst það erfitt að gera sér í hugulund atburð sem geta orðið stærri nema þá einhverjar hrikalega náttúruhamfarir. Ég held að það hefði valla verið liðna 2 mínútur í fyrsta símtali kom frá útlöndum og það er eiginlega ótrúlegt að símakerfið geti ekki springið loft upp. Fyrsta símtali var frá Tokyo, það næsta frá Washington, síðan komu Seoul, New York, London, Oslo og síðan hvarf þetta eins og í þokumóðu. En alls tók ég við milli 50 og 60 símtölum erlendis frá fram til kvölds. Allir virtust vera í sjokki yfir því að þessi heimsviðburður ætti að gerast á Íslandi eftir nokkra daga. Litla Ísland var allt í einu orðið miðdepill heimsins og pínulitla sjónvarpsstöðin okkar svo mikilvægasta. Þegar koma boði menntamálaráð þeirra fyrir starfsmenn sjónvarpsins í Borgartúni 6 kvöldi var ég orðin svo dofin að ég sat mest allt kvöldið eins og í dvala og velti í fyrir mér hvernig þetta maður standast innrás og nokkura þúsunda af herskáustu og kröfuhörustu fréttamönnum haukum heims. Frétta á haukum heims, maður talar ekki öryggisverði og fylgta lið tveggja voldugustu leiðtoga veraldar. Ég óttaðist að við erum hreinlega hernuminn og að við myndum sem þjóð ekki rísa undir verkefninu. Mér rámar ólugast í orð sem Edda Andrésdóttir lét á falla kvöldið þar sem ég sat í hópi starfsmanna fréttastofunar. Sjáuði kallinn, þarna situr hún eins og mafíuforingi og hugsar og hugsar. Segðu okkur hvað þú ert að hugsa. Ég leit upp annað sögur og sagði, Edda mín, ef ég vissi hvað ég verið að hugsa, myndi ég segja þær um leið. Ég fann eins og það þegar við hjónum gengur heim um boðinu um nóttina að þetta er í stærsta verkefni sem ég myndi takast á við á ævi minni og ég vil líka samfyrir að ég verið því verkefni vaxin. Það ætti ég að sýna fólki svart á hvítu. Þar með líkur sjötta kafla er sagði frá samkeppninni við stöð 2 og upphafi hennar. Nú næsti kafli, sjöfundi kafli, ansið spennandi kafli þar á ferð, þar er leiðtogafundurinn. Og til að halda áhorfendum og hlustendum heitum þá ætti ég að lesa fyrstu málsgreinina úr næsta kafla til að byggja upp spennu fyrir sjötta lestur. Nú, hér kemur hann, leiðtogafundurinn. Ég vissi ekki deyða af þessi marga sjúsa í ráðherravistunni, en skottar hafa kvartindari lægir flóðbyggjan skillið á daginn eftir og hvílík bylgja. En litið þetta við baka að verða að telast með hreinum ólíkindum að þjóðin skildi taka verkið að sér, klára og komast ósköldu frá heildarleiknum. Meira úr sjöfunda kafla, leiðtogafundinum. Næst. Góða helgi.